Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel sports ki ozordi pou an gran parti dominen par foutbol. Dabor isi lokalman, lekip nasyonal i kit pei demen pour al partisip dan en tournwa antre kat pei organize par Sri Lanka. Lezot de pei i Maldiv ek Bangladesh. Lekip Sesel pou an aksyon Lendi le 8 Novanm dan zot premye match, e sa pou kont Bangladesh. Donk pour Sesel, delegasyon i konpri 33 dimoun anba manager lekip Michael Delpech, lantrener Vivian Brault pe ganny asiste par Bruno, Rodney Soisy, Gérard Gontier, osi byen ki Alex Nibourette. Depi Septanm 2021, 39 zwer ti'n ganny kriye pour form parti sa seleksyon. Lantrennman dapre lantrener Vivian Brault la in al dapre plan. Vi ki konmela la i napa aksyon foutbol, alor sa seleksyon ti'n ganny fer lo bann non ki ti la oparavan. In en pe difisil, me selman lo konmansman mon'n bezwen pran sa dernyen lalis ki nou ti deza annan. OK, ki nou ti deza annan. E anplis ki sa, mon'n pas kot bann lezot klib. Nou'n donn zot en pti pe sa pouvwar pour dir si i annan en dimoun ki pa lo lalis, zot annan en zwer ki zot vwar dan zot tim i merit vini, nou'n fer vini. Me selman nou'n pas zis kot bann tim premye divizyon. OK? Akoz letan ki ti git. OK, letan pa dan nou faver. Preparasyon in al ase byen. Nou konnen pour dir preparasyon li menm li ti annan pti git letan, apepre en mwan pour prepar en tim. Me selman mon trouv bann zwer ki nou ti'n kriye in motive e finalman nou'n bezwen fer en seleksyon pour nou al avek. Lo konmansman nou ti annan en bon pe zwer, ki nou ti'n kriye apepre 35 zwer. E finalman nou'n kapab koupe ziska ler nou'n ariv sa 23. Bann pei parey Bangladesh, Sri Lanka, apre Maldiv, petet la i en lot kalite stil foutbol konpare avek nivo Lafrik la. Ki mannyer en pti pe taktik li menm, lorganizasyon, tou sa? Mon'n ganny sans vwar video sa trwa lekip. E akoz zot dan konpetisyon la zot, en. Zot deza dan konpetisyon, zot dan bann kalifikasyon. Me wi, konpare ek Lafrik, lo kote fizik, kekfwa zot en pti pe pli sa, me selman lo kote zot lorganizasyon, zot ase bon, mon'n vwar, ki mon'n vwar. Me par kont nou, nou bann travay in vin bokou en pe fizik. E dernyen moman ki nou pe travay en pti pe plis taktik, akoz mwan mon believe ki si fizikman ou kapab sey match en lekip, ou annan plis sans ou kapab ganny en game. OK, ki li. Moral dan lekip an se moman mannyer i ete? Mon vwar tou zwer i ase OK, zot happy, zot annan sa bon lanmitye kanmarad. So, menm mon krwar i OK. Pour kapitenn lekip Sesel, goalkeeper Ian Akon, in dir ki lekip Sesel an se moman in byen pare pour sa konpetisyon, menm si napa okenn rankont foutbol, li i krwar ki lafason ki zot in fer, zot in toultan fer lantrennman e bann rankont avek en lespri pozitiv. Lantrennman li menm in al ase byen. Mon krwar nou'n ase byen prepare. Nou en pti pe an retar lo preparasyon apre sa repo foutbol. Me apard sa la, nou'n able groupe, nou'n able met en lekip ansanm. Mon krwar avek lespri pozitiv, nou a kapab fer keksoz ase pozitiv avek sa lekip ki nou annan la. Nou annan en bon seleksyon, lekip i ase zenn osi. E bann coaching staff osi pe pouse pour nou kapab reganny sa form ki nou'n perdi pandan sa repo foutbol, ki mon war li vreman byen. Letan mon pe gete, o konmansman nou ti en pti pe pli ba nou lentansite, me apre yer nou ti annan en dernyen test match, mon remarke ki bann zwer in met plis sa lanvi, plis sa determinasyon, motive, zot moral i anler. Zot anvi pouse, menm si i pa'n fasil apre sa repo COVID. Wi, mon war andan zot, zot anvi donn sa maksimonm. Me mon reste pozitiv lo la ki ava aport en keksoz ki byen pour lekip Sesel. Zisteman, ekspektasyon dan pti konpetisyon ki annan bann lekip petet pa lo nivo Lafrik, sirtou Sri Lanka, lot ekspektasyon? Wi, nou lekspektasyon se toultan rod en rezilta ki pozitiv. Parey ou konnen, rezilta ki pozitiv i enn ki bon pour lekip, pour paviyon osi. E lobzektif i reste parey, al rod enn ki pozitiv, al donn nou maksimonm, pa get deryer, zis sey donn sa rezilta pozitiv, at least pour en fwa letan, pour lekip Sesel kapab sey bouz devan lo ranking, at least. Pour zenn zwer Sam Hallock pe fer son premye perse avek lekip senior. Tou dernyerman i ti avek lekip anba 20 an. kot la se li ki ti kaptenn lekip. Sirman leksperyans ki in anmase i ava ed li avek bann en pti pe pli senior dan lekip. Sirman sa lekip ranpli avek bokou zenn, zot ti'n pare pour zot met sa determinasyon e fer sir ki zot donn en bon parkour dan sa konpetisyon. Lantrennman depi ler mon'n konmanse, i pe al ase normal. Bann zwer ki en pe a laz, konmsi ki annan leksperyans, pe pous bann zenn en pe plis. E mon vreman kontan mannyer lantrennman pe ale. Moral i anler, parey bann friendly ki nou'n zwe, mon war bann zwer i vreman motive, zot anvi, konmsi zot anvi en keksoz. Prezan, bann zenn, konmsi bann zenn ki'n ganny kriye la pour sa seleksyon, i konmsi zot anvi delivre sa ki zot annan. Mwan, pour mwan, sa arete, foutbol ki'n arete la akoz COVID, pa'n afekte mwan ditou akoz mon ti pe train depi avan menm. E zis mon'n kontinyen koumsa, mon'n kontinyen train koumsa. Premye rankont lekip Sesel pour Lendi le 8 Novanm kont Bangladesh. Zot dezyenm zwe Zedi le 11 Novanm kont pei organizater Sri Lanka. E Dimans le 14 Desanm, Sesel pou zwenn Maldiv. Lekip i ekspekte retourn dan pei le 18 Novanm. Aprezan nou vwar rezilta bann match dan kad Premier League pour bann lekol segonder ki'n zwe ozordi. Byensir, la ankor, mon pe koz lo foutbol. La i annan Perseverance Arsenal ki'n bat English River Aston Villa 9 gol lo 5. Benoni Manchester City i ranport son match 3-0 kont Independence School Manchester United, tandis ki Beau Vallon Chelsea li perdi 8 lo 1 kont Mont Fleuri Tottenham Hotspur. E apre sa bann match ozordi, se touzour Liverpool Plaisance ki antet klasman avek 12 pwen. Nou lafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon wikenn.